skalli á þessir inn í 4-2. Hanni Óbísko, aukaspundu þarna á Alex Frey. Magnús Björgundsson sem kom inn eins og varamaður og hér dauðafæri á Hanni Óbí en rétt framhjá. Láttu hérna út og... Mattias Örn með sendinguna fyrir og þetta Ian Williamson skotið síðan fengur frá Reith Róes og hann jafnar metin á 59. mínútu. Já, þetta áttúrulega ákveðin leið þjótt með svona trukk eins og... Í teknum grýtingi ykkar en áður, svakalegt innkast og hér skattinn og hann uppi! Og hann skoðar hann! Kemur hann yfir hér á 34. mínútu! Þetta frábælega gert hjá honum allir völd. Þetta alltaf fyrsta lagi virkilega vel gert hjá grýtingi kom þeir grinnan lagt mikla vinnu í innkastinn. Og það náttúrulega kemur mann ekki óvart með Guðjón Þórðarson við stjórnun að kostum veikadrið sínu góðum málum. Flott langt innkast, leita boltanum og sjáði móttökuna á lærið snúningur og klínum í fyrir hotnið. Glæsilega gert. Glæsilega gert. Þetta virkilega skemmtilega. Jó, Ásgeir Gunnar kominn í lið, Jón Gunnar Orri Gunnarsson teknir út. En hér Tómjan í Óbí og hann skorar fyrsta mark þessa leiks á 19. mínútu, snýr af sér þarna, Ásgeir Gunnar. Tómi Ami Óbí, hann átti síðan þrumuskot í þverslána, sjáum þetta hér af löngu færi lengingu. En þegar þrjár mínútur komna fram meir venjulega leiktíma skoraði Tómi Ami Óbí sigur mark Grindvíkinga. Einn og óvaldaður þarna inn í teig, káa manna, boltinn skoppar einu sinni, sjáum þetta hér áður en að Tómi tekur hann á bringuna og setur hann í netið.